نجرة يا كرم الرسل وبغوث حولني عقدي يا إمام الرسل يا سندي أنت على الله وتمني فمن دنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي لم يخف من كنت مويله يا من الرحمن فضله مع الجني وأنت له عصمة من أعظم العصم يا إمام الرسل يا سندي أنت بعد الله وتمني فمن دنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي وصلاة الله لم تسلي لك تهدى من دعاك ولمع التسليم من الأسل ينتهي حتى إلى الأبد يا إمام الرسل يا سندي أنت مع الله وأنتني فمن دنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا ولا معرفة لنا إلا ما ألهمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الداهرين. رضي الله تعالى عنا وعنكم وعن جميع المسلمين والمسلمات. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم القيامة. أما بعد. ومسلم عن جابر مثل الصلوات الخمس كمثل نهر جار عذب على باب أحدكم يغتسل فيه كل يوم 5 مرات فما يبقي ذلك من الدنس. وأحمد عن أبي ذر أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج زمن الشتاء والورق يتهافت فأخذ بغصنين من شجرة قال فجعل ذلك يتهافت قال فقال يا أبا ذر فقلت لبيك يا رسول الله فقال إن العبد المسلم ليصلي الصلاة يريد بها وجه الله فتحافت عنه ذنوبه
kama tahafat hadhihi al-waraq an hadhihi asy-syajarah. Perumpamaan, permisalan, gambaran mengerjakan sembahyang 5 waktu, yaitu ialah sebagaimana air sungai yang mengalir di hadapan rumah kalian. Kemudian kalian mandi di situ setiap harinya 5 kali. Maka tidaklah menyisakan yang demikian itu daripada kotoran, kerigatan sedikit jua pun. Artinya sembahyang 5 waktu itu membersihi diri kita daripada dosa, baik yang artinya dirasa ataupun nang kada dirasa, baik sadar ataupun kada sadar terhadap dosa itu tadi. Maka sembahyang 5 waktu itulah yang menghapus akan kesalahan-kesalahan dosa-dosa orang nang itu. Betapa luar biasanya keistimewaan sembahyang, sehingga dosa-dosa nang ada di diri orang itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mun sembahyangnya 5 kali dalam sehari semalam, berarti kita nang mengerja sembahyang 5 waktu itu membersihi diri kita sebanyak 5 kali dalam sehari semalam. Nah ini. Rabbi firli warhamni, ya Allah ampuni ulun, rahmati diri ulun. Nah ini. Jadi apabila orang itu meninggalkan sembahyang 5 waktu, berarti orang itu membiarkan dirinya di dalam kotoran, di dalam karigatan, di dalam najis, di dalam dosa kepada Allah. Kalau orang di dalam dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, diri orang itu hibak lawan dosa, maka ia jauh daripada rahmat Allah taala. Kalau orang yang jauh daripada rahmat Allah, jauh daripada surga Allah. Kalau orang nang tadi bersih dirinya daripada kotoran dan najis serta dosa karenanya mengerja sembahyang nang 5 waktu itu, maka inya hampir dan dekat kepada rahmat Allah. Dan orang tersebut apabila hampir kepada rahmat Allah, berarti hampir ia dengan surga Allah Subhanahu wa taala. Jadi sembahyang 5 waktu adalah jalan untuk membersihkan diri, mendapat rahmat Allah dan mendapatkan surga yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala. Berarti orang yang kada mengerjakan sembahyang, berartinya kada hendak membersihi dirinya, berartinya kada hendak menyuciakan dirinya itu, membersihi daripada dosa, kotoran dan najisnya. Berartinya kada hendak disayangi Allah, berartinya kada hendak masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan ada ini hendak kada masuk surga, masih hendak. Nah, jadi mun hendak masuk surga jalannya yakni mengerjakan sembahyang 5 waktu. Jangan sampai sembahyang 5 waktu itu disepelekan, jangan sampai artinya lagi diremehkan. Nyokor sembahyang kah? Sembahyang itu gampang aja. Itu sudah ada kata-kata meremehkan. Apalagi gara-gara mengaji ilmu hakikat lalu ampih mengaji sembahyang 5 waktu dengan alasan bahwasanya inya sudah sampai kepada martabat ketuhanan. Kalau sudah sampai ke situ martabat ketuhanan itu, terserah aja lagi anak sembahyang kada ada juga orang nang pahamnya macam itu, ilmunya nang kayak itu. Mun ampih sembahyang kada pang bapang napa, terserah aja lagi ini menghadangi kehendak. Bila ada hendak sembahyang, bila kada. Karena garetek hendak itu daripada Allah ini memandang. Jadi bila hendak sembahyang kada. Itulah ilmu nang sasat. Nah, jadi hati-hati bebinian kalau pindah takaji ilmu nang sasat. Habis kada payu belaki. Sasat bang. Nah ini. Atau laki itu nang mengaji ilmu nang bahapal kena timbul sasat laki seorang. Nah ini. Kada hakun lagi gure laki ulun disuruh sembahyang. Ulun sembahyang ditawakannya. Ulun disembahyang ya kah? Dipadahakannya artinya apa? Kada sampai lagi ilmu. Jadi inya nang kada sembahyang tu nang sampai sudah ilmunya nang tinggi. Nah itu. Nah.
Jadi jangan sampai di rumah kita itu ada nang ada sembahyangnya. Jadi rigat. Nah, segala nang rigat nih itu adalah tempat nang dikatujui oleh syaitan. Jadi bila hati orang rigat, diri orang tuh rigat, iblis tuh ketujuh beparak. Syaitan tuh ketujuh beparak. Sehingga hati nang rigatnya itu tadi timbul sifat-sifat nang ada bagus. Jadi dengki lawan orang, melihat orang muar, melihat orang acil timah kawin sarik. Kenapa? Acil timah itu berlaki pulang ya. Seorang yang sudah Tuhan itu, hai bujur itu tapi liur anom seden. Nah, jadi jangan sarik melihat orang balaki. Napa? Karena alhamdulillah syukuram sih balaki. Nyopang jar kawan ka seorang balu kang pemanya nah. Tadi mun ada nang datang tak. Nah, tuh Bang lalu di hati kada mau baik, kada mau bagus. Nah. Kemudian sembahyangan itu tadi mendatangkan rahmat Allah lah. Cinta Allah lawan kita, memarahkan diri kita ke surga. Sakadar hati kita dalam sembahyang nang itu ingat kepada Allah. Bilanya kita banyak ingatnya kepada dalam sembahyang itu, maka kita banyak mendapat rahmat Allah, cinta Allah. Parak lawan surga Allah. Bila kita babaya ingat, babaya juga Tuhan menyayangi kita. Nah, ini. Jadi sekadar artinya kita ingat ya Allah, sekadar itulah kita mendapatkan rahmat Allah. La yuktabu min salat abdi nisfuha wala sulusuha wala rukuha wala asruha illa biqadri ma'aqala minha. Seseorang kadang mendapatkan nilai rahmat daripada Allah dalam sembahyangnya separuh pun kada, sepertiga pun kada, seperapat pun kada, sepersepuluh pun kada, kecuali sekadar hatinya ingat kepada Allah di waktu mengerjakan sembahyang itu. Ada na waktu sembahyang tuh keingatan angsulan kadingat mandak. Di manakah tadilah nama na angsulan jar. Baten sembahyang. Oh, tak andak jar di bawah bantal tadi. Oh, tak kesakakan di sepeda motor. Nah, ini. Jadi sembahyang ini melatih hati kita supaya ingat kepada Allah. Ingat. Aqimis salata lidzikri. Maka hendaklah nyawa itu mengerjakan sembahyang bujur-bujur supaya ingat kepada undang. Nah. Apa nang diingat di waktu sembahyang adalah keesaan Allah, keesaan perbuatan Allah, dalam artian hanya Allah lah yang berbuat, hanya Allah lah nang kuasa, hanya Allah lah nang maha sempurna. Dan kita setelah akal pikiran ingat kepada Allah nang berbuat, ingat kepada Allah nang kuasa, sedangkan diri kita lemah kada kuasa, sedangkan diri kita arti lemah kada kuasa itu kada berdaya. Kita ini ujar Allah di Quran itu, wa khuliqal insanu dha'ifa. Manusia itu dijadikan dalam keadaan lemah. Arti lemah itu kada kuasa, arti kada kuasa itu kada kau apa-apa, arti lemah itu lemah kada kau apa-apa. Cil, napa kada pasar asal lemah dalin tuhut kada kau berjalan. Nah, itu arti lemah. Nang jadi kawah seorang nang ini berjalan, berdiri, berduduk, berabah karena Allah nang kuasa mendiriakan seorang. Allah nang kuasa itu nah mendudukakan seorang. Jadi dalam sembahyang itu mengatakan rahmat Allah, kebaikan Allah. Berdiri, bertunduk, bersujud, berduduk. Kan gawian kita hari-hari itu, baik di dalam sembahyang atau di luar sembahyang. Mun kada berdiri, berduduk. Mun kada berduduk, berabah. Mun kada pokoknya pasti gawian kita nih tiap waktu, tiap saat ada terus berdiri, berduduk, berabah. Betingkawang aja nang kada. Ada terus. Nah, jadi di dalam sembahyang dan di luar sembahyang hendaklah kita ingat bahwa nang jadi kawa kita berjalan, hakikatnya kita ini lemah. Kawa berdiri, kawa berjalan. Nah, memandang kawa berjalan ini
dengan kuasa Allah. Tuhan nang kuasa nih, ya kan, nang kudrat qadirun yang kuasa mendiriakan aku. Jadi nang dirasa di waktu sembahyang itu kuasa Allah diantaranya. Nah, bisa juga kita mengatakan kuasa Allah ini kita artiakan rahmat Allah, kebaikan Allah. Nang jadi kita kau berdiri lama karena Allah merahmati kita. Itu bisa juga. Nah, Allahu Akbar. Hati ingat kepada Allah. Ingat kepada Allah nang kuasa. Sidin nang kuasa, aku kada kuasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ingat nih artinya kawabu ucap nina Allah nang kuasa menggarakakan lidah kita lalu kau berucap. Lain kita nang kau maulah berucap nih kada. Jika seandainya kita hamba nang maulah kau berucap, kadada orang nang satrok kada kau bepandil. Nah pakai nah handaklah sih itu bepandir. Handak maka kada kawa. Tuhan kada izini lagi. Itu jawabannya. Setroknya itu sabab aja. Nah intinya Allah kada izin lagi sini mepandir. Nah rahmat Allah diingat. Jadi zikir itu mengingat, mata memandang. Nah kawa Allahu Akbar. Nah hati merasakan. Jadi zikir itu mengingat itu membantu untuk memandang mengingat untuk merasakan. Jadi zikir itu bukan artinya la ilaha illallah kada sebatas di situ, itu zikir ingat. Zikir itu kan artinya ingat. Ya kah? Kemudian zikir itu ada yang memandang aja nah. Umpamanya memandang alam semesta ini artinya Allah nang menjadikan, Allah nang menciptakan daripada tiada kepada ada. Artinya ini zikir musahadah, zikir memandang rupa ilam nah. Mun johednya si ilam nang dipandang, bu guru tuh aja memandangi mana si ilam hendak sokok jaran. Padahal kada memandang rupa ilam ini nah senyum. Kenapa? Memandang di situ nampak Allah nang kuasa, Allah nang menjadikan ilam. Nah, ada ilam ini jadi jangan kita tawa-tawa daripada orang pulang ilam hendak lawan guru jarhan. Pada ilam memandang guru ini artinya mandang Allah nang luar biasa, Allah nang maha kuasa menjadikan guru macam itu. Di hati. Jadi orang kada paham lain tanggapannya guru ilam jadi hendakan wah ini jarhan. Padahal jangan bener aja. Ilam hati ke Allah, guru ke Allah, nang lonang lain sama aja. Nah, itu namanya zikir musahadah. Zikir itu ada nang mengingat dulu, ada nang memandang. Kalau memandang ini kada terbatas. Kalau mengingat berhitung tuh ada hitungan 100, 200, 1000, 2000 ada hitungan. Tapi kalau memandang ini sejauh mata memandang, ingat nih itu Allah nang menjadikan, maka sejauh pandangan kita ini nilainya adalah zikir. Zikir apa ngarannya? Zikir musahadah. Musahadah itu artinya memandang. Nah ini memandang laki tah. Nah, pandangi mau lapoi kamu juga pindah pandang non aku jangan laki. Kada biasanya memandang rupa laki tah. Seikungan laki itu bukti kuasa Allah. Nah ini bukti kesempurnaan Allah menjadikan laki kunina. Kawainya berdiri teh, kawainya berdiri. Iya nang hati itu bisa tertawa soronganan lalu dipadahkan ini gila kan nang laki. Biar ini padahkan ulun gila, ulun memang gila tapi gila kepada Allah Taala. Majnun ilallah, gila kepada Allah. Hanyar zikir itu zikir rasa, zikir jauh ngarannya rasa aja lagi zikir. Kalau zikir rasanya hatan pabila aja. Rasa pintar aja. Jadi mun zikir rasanya nyaman, rasanya zikir rasa nyaman. Nah kalau zikir rasanya sudah, nah nyaman dari mana? Artinya zikir rasa. Nah, jadi artinya mengatakan soto kuin tuh nyaman benar. Soto Bang Adul nyaman benar. Mana Bang Adul tuh ya? Palapan ada. Kena. Mengatakan dengan ingat itu lalu artinya apa? Membayangkan. Nah membayangkan itu musahadah, memandang.
Oh soto tuh kayak itu rasanya. Oh soto tuh macam itu. Ya kah? Lalu nu kare soto nih tadi ditihi dipandang, bodoh sebujur nyaman ini lah. Ya kah? Di hati mah ayamnya kanal benar bapukah bapatah. Nah ini. Pak rasai, nah nang paling nyaman diantara tiga tuh mengatakan makan soto kah, memandang soto kah, merasai soto kah. Nah, jadi kalau jikir orang jauh rasa, orang tuh duduk dirasa aja lagi nyaman. Karena merasakannya, kita ini merasakan nikmat Allah jadi nyaman benar. Tiap aku tiap merasakan, nah, kamu nyaman kan merasakan. Nah, ya kah? Apa itu rasa? Ada rasa. Nah, kalau rasa tuh nyaman merasakan aja. Nah, makanya karamian orang tuh kadang-kadang dirasa, nah, merasakan. Mau sekadar memandang laki aja kan, mengatakan laki, memandang laki, lalu merasakan laki mana nyaman. Nah, ada kamu jawab. Mengatakan laki di Jakarta, mengatakan laki, membayangkan laki, video call kau aja kalau. Nah, cuma merasakan laki pulang kayak Pak. Atau membayangkan belaki, lawan memandang calon laki, lawan belakinya mana nyaman. Nah, karena jikir dirasa, kalau jikir paham juga kalau, nah itu jadi merasa aja lagi kita nah nyaman, karena tapi lapah lama. Nah jadi mun orang artinya memandang, ini kada berzikir aja, memang untungnya badanai, tapi hatinya selalu merasakan. Ruhnya selalu artinya memesrakan kepada rahmat Allah kebaikan. Nah macam itu dalam sembahyang Allah. Kalau sudah merasa, nah ini ya nang nyaman pada sembahyang tuh. Kalau mengingat bahan kada, ingat tuh memang kayak itu. Akal tuh memang kayak itu, bahan ke kiri, bahan ke kanan, bahan ke muka, mau ke belakang, ke atas, ke bawah. Itu memang akal ke sana pikirannya, akal tuh liar. Ya kah? Nah. Tapi kalau sudah rasa ikan, alangkah indahnya dunia ku rasa saat ini karena malam ini malam pertama. Oh dunia serasa bagaikan di surga. Kalau sudah rasa, malam ini malam pertama, ya kah? Serasa bagaikan di surga. Nah kalau sudah rasa di surga macam apa? Angan-anganku melayang-layang tinggi bagaikan di atas awan. Lalu merasa aja kalau makanya gembira benar. Ku dibelainya, ku dipusutnya, ku di macam-macamnya. Ya kalau aduhai sungguh nikmatnya jarna. Ya, apa itu lagi tuh? Apa? Gelora di jiwa ini. Ya kalau tercapailah segala gelora di jiwa ini. Nah, gelora rasa cinta. Nah ini. Kalau sudah sembahyang tuh merasakan cintanya Allah, wah nyaman benar, nyaman benar. Orang sudah sayang menyayangi, cinta mencintai, bersesuratan. Kalau dulu kan bercintaan ini bersesuratan ya, kalau berkirim surat, julungakanlah lawan Epi. Cari kawannya Epi dulu. Nah, tulis saya di situ, Assalamualaikum, ya kan? Wahai sayangku. Wahai sayangku dulu ya kalau sesungguhnya aku ingin menyampaikan kepadamu perasaan hatiku yang sesungguhnya yang sangat dalam, yaitulah aku senantiasa tidak bisa melupakanmu. Aku selalu membayang dan mengingatkanmu di waktu makanku, di waktu tidurku, di dalam segala keadaan hanya engkaulah wahai sayangku yang kuingat. Mohonlah engkau terima cintaku. Wah ya kan? Epi membaca, nah, wah jadi anu, ya kan? Nah, Epinya cinta juga. Wahai kakanda sayang, ya kan? Pasrahkanlah Adinda kepada Allah. Jika memang Adinda jodoh kakanda, tak akan pernah Adinda ke lain hati. Wah, ujar biniannya. Lakiannya baca macam itu asal setengah anu bang, hati nih, bah setengah diterima setengah kada nih gini jar. Jakanya balasannya mati-matian ulun pun artinya mencintai pian. Nah itu bisa semangat benar. Ini pasrahkan kepada Allah jarna ini bang. Nah ya sudah artinya menghadangi balasan surat tu jelas bana berminggu-minggu. Kita dapat mah. Kiapa adakah balasan belum lagi jarha hadangi pula.
Mana ya? Lamun hene SMS-an, dahulu SMS-an. Ketemuan yang kita, nah kayak itu. Jadi mana di hutan Sabila aja. Tuh SMS ini menipu juga pulang. Karena kada tahu orangnya. Nah, jadi nomor anu aja si anu aja. Nah, ini bagus orangnya aja, baik jar. Orangnya nang baik bagus, rupanya kada ya, Pak. Nah. Jadi intinya tuh saling cinta mencintai sudah lalu ditentukan hari pernikahan, hari bakawinan. Ya bakawinan sudah pengantenan. Nah, kalau pengantenan itu kan apa itu anu bagaikan raja dan ratu tuh. Sungguh indahnya pengantin baru duduk bersanding. Nah, ya kah? Ya kalau bagaikan raja dan ratu tamu datang mengucapkan selamat. Ya kah, mudahan bahagia, mudahan tuntung pandang. Ya kah? Rame makanan macam-macam. Malam pertama terkumpul di kamar pengantin. Ya kalau nah, aikar suah belaki kah? Di malam pertama kan terkumpul di kamar lo. Nah, nangaran pengantin baru, seraba baru. Seraba hanyar, tilam hanyar, ulas tilam hanyar, bantal hanyar, spray hanyar, guling hanyar. Bahari orang kelambu hanyar. Kelambu ini nyaman nih. Ya mesra kelambu ini tau lah. Wah ini waktu kelambu lagi bang lah. Kelambu hanyar. Baju hanyar. Berataan seraba hanyar. Ngaran pengantin. Cuma bahari itu kesian aja bang. Nang memang hanyar, tapi nang diolahkan kuitan kan kuitannya orang susah, jadi mah hadiahi anak nih BH. BH itu kain gelapung, karung gelapung tuh nah diolahkan BH. Jadi pas memacul baju melihat nang laki bertulisan di BH itu berat bersih 50 kg ya Roma. Tangangan nang laki nah rabah langsung baratnya 2 tangkup jangan laki 100 kilo bujung inya menindihi unda mati unda jangan laki tulisannya bang nang anu kain karung gelapung itu. Nah, jadi malam pertama lelakian pingsan nih. Malam kedua ya kah nang lakiannya kayak itu juga ya kah selawar hanya cuma kain karung gelapung itu. Imbah mamacul tapi abis selawar kalau selawar nang katok nu sambatannya cuma kain anu karung gelapung itu bebinannya mehtihi bebinannya pulang pingsan. Kenapa? Betulis bang di situ nah di karung gelapung tuh berdiri sejak 1945. Jarang lawasnya sudah bangun ini mencagat jarang. Ya nang pingsan bebinannya melihat. Kan artinya berdiri, artinya perusahaannya itu nah di karung lapong tuh tamap pas tukang jahitnya tuh tak kasih itu orang ngolah tulisannya itu. Nah lalu terkumpul sudah malam pertama nah ya kah. Nah jadi nang dirindui nang dicintai ada di hadapan, mengganang lagi nang di luar lah. Keganangan tamu-tamu nang datang siang tadi lah. Mengganang lagi jangankan non tamu nih kuitan mintuha di sebelah kamar pun kada peduli. Ya kalau siang tadi dapat kado banyak. Nah jadi nang mintuhani mendangarakan mintipakan di higa kamar napa kisahnya. Ujar nang laki lo nang mini buka ding. Nah dibukanya abahnya yang pun anak kita jar. Iya bang. Orang buka kado. Kayak apa ding? Begamat-gamatnya dingnya membuka jarhan. Makanya bakar senerapit kena ada nang mintuhani lain pandangaran sidin. Nah, ya. Imbah membukahan kayak apa ding? Maka jar. Ya kah? Ganalnya. Nah. Kado ganal isinya sekalinya. Bapang ding kayak apa? Pina panjang bandar ke ain aja. Coba ngerasuk dulu jangan laki. Maka kasak bandar ke ain jarna. Dapat napa ya?
Hah? Barang apakah? Nanya, hah? Bahari itu ada anu korset. Bahari itu orang menyambat babat. Ya kalau orang tua nih mesti tahu babat. Parutnya supaya jangan buncit. Nah, lalu dibabat. Babat tuh kan ngaran babat, hirang barangnya bulat panjang ya kalau pakai kasak artinya mau pang mau lunggar lain babat ngarannya di kita nang kuitan nang apa? Iya pangabahnya aja. Pacol dingnya sudah aja nang janang laki. Jangan kayak nyaman aja. Nah, ya pulang aja nang mintuhan apa nih? Yang ngalih orang kada melihatnya lah, mendengar aja ngalih. Nangar aja ada melihat. Namun sudah di hadapan orang nang dicinta itu apa? Kada mengganang siapa-siapa lagi. Bapang napa? Asik, mesra. Merasakan aja lagi. Nah, merasakan aja lagi. Lalu jika orang mesra kepada Allah, nah itu. Jika orang mesra. Nah ini rame. خبر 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 يا موسى موسى ما شاتي Wahai ruhku, ceritakanlah kepadaku tentang hati orang yang selalu cinta kepada kekasihnya. Saji walhat, orang yang asik dengan kekasihnya. Dijawab oleh ruh ya Nusaima ayya ruhi. Apa? عاشقا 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 عاشق عاشق asik benar. Arti asik itu rame benar. Kada kau mengesahkan. Asik kalau mengesahkan lah. Kayak apa rasanya malam pertama? Ada kau lagi. Pokoknya rasa surga. Nah, asik rame benar. Nah ini pernyataan orang nang hati sudah sangat cinta kepada kekasihnya sampai ia lupa akan dirinya. Kada ingat kalau sudah asik itu lang kada ingat lagi di diri. Nah, orang asik kepada Allah kada ingat lagi di diri. Nah, orang kawin ya kalau karena sudah cinta asik. Enggak hanya ingat diri kada hakon macul baju. Enggak ingat diri kada hakon macul bawahan. Ya karena kada ingat lagi di diri karena cinta. Nah, maka itu cinta itu bisa menghilangkan ada. Sehingga orang wali kadang-kadang ada nang kada sembajuan. Kenapa? Asik hati kepada Allah. Karena saya pikir lagi lawan diri seorang. Kucing kurus mandi di atas beres. Kucing kurus bukan karena kada makan beres. Kalau sudah artinya cinta tuh ngalih dah. Nah ini. Nah jadi kalau orang zikirnya jauh, zikir rasa kada baampihan. Merasakan apa? Rahmat Allah. Ini nyaman benar. Hidup merasakan rahmat Allah nyaman benar. Nah ini. Oleh karena itu Jalal Ta'ala ingat-ingat nyolek lo nikmat undah. Jangan kada ingat. Bila ingat lo nikmat Allah hati lapang. Bila ingat Allah Ta'ala hati tentram, jauh daripada gelisah, keluh kesah, mauk, pusang, apalagi galau. Nah ini, kenapa? Hati sudah menemukan yang dicintai. Nah, itu pina bahagia benar hidup. Padahal kailon ini, mau dipikirkan mana? Kailon ini bahagia, baharta kada ada apa? Ya kan? Di rumah tuh kada baharta napa-napa. Dapur lawan kucing dua ikung itu ya harta. Dapur gak senang mas. Nah,
tapi bahagia. Kenapa? Karena saling cinta mencintai. Walaupun rumah ganal, duit banyak, amas banyak, tapi kalau kada ada cinta, hidup seakan-akan serasa di neraka. Ingat kada cerita tentang artinya seseorang yang bernama Haromano. Mau tahu kah? Nah, kabur padahal artinya menjadi istri pangeran. Kenapa? Karena merasa tersiksa. Begitu katanya. Kalau hidup terasa tersiksa dengan siapapun, walaupun bergelimang harta, kamlam akunlah. Hidup bergelimang dengan harta, amas banyak ini, tapi kamu tersiksa, akunlah. Nah, duit banyak, harta banyak ini, tapi batin tersiksa, akunlah. Nah, kenapa? Perasaan di batin ini lebih berharga daripada dunia beserta isinya. Ya kan akun batin tersiksa. Napa nyampihan jar lawan sidin, makanya mannya duit dibari tiap bulan sekian juta, motor ditukarakan, rumah ganal bujurai nyawa kayak itu nyaman jar bawa makan, tapi batin tersiksa. Nah, kalau batin tersiksa ini ngalih burung tuh aja bepender. Burung tuh bepender. Apa pender burung? Alhamsu laysa madhabi wa laysa fihi tarabi wa lastu min dahabi wa in kanat min dahabi. Ada dulu itu belajar di sekolah, artinya ujar burung, aku hidup dalam sangkar. Walaupun sangkar ini terbuat daripada emas, walaupun makanan bermacam-macam ada dalam sangkar sini, aku kadang merasa tenang dan nyaman. Kenapa? Nyamannya aku bukan di sangkar emas, nyamannya aku bukan dimakan ini makan itu, nyamannya aku kau terbang situ kemari, di situ kenyamanan. Ujar si burung. Kalau sudah batin nang menderita, semua akan dilepas. Pacangan batin menderita, bapak menderita batin ulun di guru ajar. Oh, pindah iya menderita batin apa? Gerang arti menderita batin itu. Pindah iya benar kisah. Makan hati guru aja, hati ayam tuh kemakan dah. Nah ini jadi kalau sudah zikir dirasa mah nyamannya. Duduk di kendaraan zikir, duduk di mobil zikir, duduk di rumah zikir, kada belapasan lagi. Nah tuh kalau kamu sudah sampai dirasa, karena Allah mandakan zikir hati kamu tuh dirasa. Lu sudah dirasa tuh tenang kami kamu. Nah kada lagi gelisah, kalau kesah nyaman sila ya. Kayak aja sampai orang berucap ulun gue aja berduit kah kada aja tenang aja sudah. Mulai ingat Allah Taala aja hana cuma apa? Orang memandang aja artinya nyoni hidup kada aja. Cuma jangan berhutang lah itu jalah, jangan berhutang kan pun tagih orang nah ini malah mau. Hidup ini sebutnya jangan berhutang lah ini. Kamu biar kada berduit tapi kamu kada berhutang, tenang aja. Mun ikam berduit banyak bisa harta, sikong menagih. Hendak berbuat ke motor, nor hadangi hutang bayar aja sikong han. Ambil kada bayar hutang. Hendak menjalan hadangi hutang pencok kada bayar lagi. Bayaran. Kada nyamannya berhutang hidup tahulah. Nang nyaman menurut pokoknya hidup jangan berhutang sebuting ja. Apalagi kan ada intangannya jurang banjar hendak membayari, berhutang juga lah ikam lah. Nah, no. Mau ada hutang nak ada tahu mau hutang itu kan artinya apa? Jauh orang bari seorang bang nambah hendak ya kalau nah itu tanggung jawab seorangnya itu. Uang gue ini jalan pelong panas pikiran jadi bah mingat Allah Taala nyawa hutang ada dinyatakan lagi hendak membayari kah? Hendak buka kah? Kan luput juga pulang nih tuh. Aku jalan ini bah mengaji jar hakikatnya ingat sekolah tadi akan dinyatakan hutang udah sekarang hendak membayari juga. Lain kayak itu maksudnya lah lain. Nah sehingga orang-orang wali Allah Ta'ala kada sedih dalam hati dan duka cita karena mengatakan kebaikan Allah, rahmat Allah. Itulah nang diingat dalam sembahyang, jangan mengingat nang lain-lain. Kemudian lagi apa ujar Rasulullah SAW? Bahwa ujar Rasulullah SAW kepada sahabatnya Abu Dzar Al-Ghifari. Pada ketika itu Rasulullah SAW berjalan sidin di musim dingin, musim zaman asyata, musim dingin. Lalu banyak daun-daunan nang bahamburan, sabak. Nah ini sabak. Imbah itu Rasulullah mengambil 2 buting ranting diambil Nabi. Lalu setelah itu Rasulullah artinya apa?
ranting tadi ditarik Rasulullah SAW, artinya apa? Daunnya tadi guguran kalau kayak manus sup-supan rajin seret seret. Nah. Lalu jar Rasulullah SAW, wahai Abadar, inggih wahai Rasulullah, jar Nabi, sesungguhnya orang nang sumbahyang niku menjadikan dosa-dosanya itu berguguran, berjatuhan, sebagaimana daun-daunan ini jatuh berserakan daripada batang pohonnya. Tapi sembahyangnya di situ yuridu biha wajh Allah, hatinya menuju ridha Allah. Nah, jadi niat sembahyangnya apa? Menuju ridha Allah. Karidoan Allah nang supaya Allah Ta'ala itu ridho lawan sonong nyamang apa supaya Allah Ta'ala ridho lawan Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, ya Allah engkaulah yang hamba tuju dan keridoanmu lah yang hamba harapkan. Nah, supaya pian ridho, nah, senang lawan nah katuju, nah itu ya kah. Bilanya orang diridhoi Allah masuk surga. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai orang nang hatinya penuh dengan ketentraman, ketenangan, ya kah? Karena hati orang itu sudah kawa menguasai akan nafsunya. Nafsu ini liar, kafar sila jamuh, liar. Coba, apalagi binian. Dibari nafsu berapa binian? Nah, 9. Kena belang ke rumah kawan melihat lemari pemandian orang baik bagus, mah bagusnya lemari nyawa di mana menongkar. Melihat baju orang pina bengkeng pina langkar, baguslah kainnya nih lah. Di mana nyawa memesan? Bagus jahitannya di mana nyawa mau ulah. Napa garang cia asa hendak pangda jiwa liar kesana kemari. Nang dibari laki tuh 100.000 duit gasan ka pasar atau cukup nih cukup. Napa melihat ini singgah tukar. Dan singgah tukarnya tayar mayo karena nafsu liar. Nah kalau orang yang sudah kawa menjinakakan nafsunya, jaka ayam tuh lah liar. Ayam liar itu pamatukan, kucing liar perongkawan. Tapi kalau sudah jinak, nah dikukur gini datang. Kucing kalau sudah jinak, beparak-paraknya lawan kita, beulit-ulit lawan. Tapi kalau kucing nang liar, rumah kita selamat keluar gen, canganya buka liar. Nah, jadi nafsu nang sudah jinak, nang kada lagi toh wani lawan Allah. Nang artinya nafsu ini apa ujar Allah? Datang bala bersabarlah inggih ya Allah. Nah, ini udah bari nikmat nah bersyukur inggih. Ini udah bari sedikit aja lah. Qanaah nyawalah syukuri nang sedikitnya inggih ya Allah. Itu nafsu nang sudah artinya kada melawan lagi lawan Allah. Kalau nafsu amarah melawan terus. Ujar laki jakau manya sembahyang salah kuai apa gerang. Nah, itu nafsunya amarah. Liar masih. Ada juga suruh laki sembahyang kamu tuh manya jangan nyambati orang. Ya astagfirullah aku tuh salah panglah. Karena lo sembahyang tapi kalau sembahyang juga. Itu nafsunya nafsu lawamah, tahu salah tapi belum kawa memperbaiki. Sesudah nafsu lawamah hanya nafsu mulhamah, tahu salah dan kawa memperbaiki. Di mana salahnya aku, di mana luputnya aku, di mana kurangnya aku aku lawan kuitan wani. Nafsunya mulhamah lalu kawa memperbaiki, kada hendak lagi menjahati kuitan. Lalu menukarkan kuitan nasi sop, nasi rawan, nasi kuning, napa-napa tukarakan kena bari duit, tukarakan tapai gumbili, tapai baras, tapai lakatan, tapai keladi. Macam kawa nukarakan kuitan pulang na ya kah, hari ini gangan keladi. Ya kah, isuk gangan karo, isuk gangan besantan, isuk gangan beniur, isuk gangan behumbut. Kawat, ini nafsunya bagus sudah mulhamah, sadar diri dan kawam perbaiki. Nah, itu mulhamah. Kalau nafsunya mutmainnah, itu dirinya sudah bagus dan kada ada berkeluh kesah lagi, kayak apapun keadaan. Ya
Ya kan? Dapat bala sabar, dapat nikmat syukur. Sedikit jadi bari qanaah. Kada pernah menyombongkan diri lagi, kada pernah mempamerkan diri lagi. Kada pernah hendak nambo koyo-koyo, kada hendak. Kenapa? Karena kada sakit kepala. Nambo koyo itu sakit kepala. Koyo cabe. Nah, jadi itu nafsu mutmainnah sudah. Nah, inggih terserah tadi Pak, terserah. Jalal Ta'ala kemari, Jalal Ta'ala bebulik, Jalal Ta'ala menghadap. Itu nafsu mutmainnah. Nah, kalau sudah nafsunya mutmainnah, napa ujar Allah? Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Buliklah nyawa menghadap Allah dalam keadaan nyawa pasti senang. Artinya apa? Dilihatkan Allah surga kepadanya. Hendak mati, dilihatkan Tuhan surga. Nah, surga bulik nyawa lah kasih ke sini. Ya nang kada sabar lagi. Lah kasih. Nah, ini. Dilihatkan surga hendak mati. Bulik nyawa sini radiyatan nyawa artinya apa? Pasti senang. Nih, surga melihat adakah nang kada hendak hidup nyaman? Adakah hidup hendak menderita? Pasti ketika ditampayakan dengan suatu kenyamanan, orang tuh langsung hendak. Kemakon lah jabalaki lawan si Dinto. Nah, kayaknya kan ditukarkan rumah di Citraland. Ini rumahnya nah. Bawa ke Citraland. Wah, melihat rumahnya bagus, keramiknya bagus, dapurnya bagus, kamarnya bagus, di kamar mandi lengkap, ini itu segala banyak, ya kah? Nah, sampai sumur bukunyung ada juga, macam-macam, lengkap, shower ini itu Pak lengkap, banyu panas ada, beratan kamar mandi, ranjangnya gana benar, lebar benar, duduki nyaman benar. Pokoknya muntah ke situ, bulikan kakek nagin dulu jarhan. Kiapanya wajar. Mal kene masa nyaman pang jak rumahnya ini jar. Mun lawan rumahnya lo menaksir aja pang cuma lawan sidinnya kada pang jarhan. Iya, rumahnya menaksir sini kada pang jar. Namun ditampaikan lonang nyaman mesti hendak kalau hendak lah kasih pang anu kita apabila lagi pindah, apabila kita lagi tulakan nyaman. Nah, ditampaikan surga lawan kita hendak mati iya nang bahimung benar lalu meninggalnya itu senyum mesamnya orang marata pula. Kenapa? Melihat surga Allah nyamannya. Hanya dilihatkan ruhnya diciumakan bahwa surga nyamannya. Nikmatnya radiyah pasti nyawa senang. Mardiyah dan nyawa bulik ke surga ini Tuhan mencintai nyawa nyaman benar. Nah, di situ kalau sudah nafsu kita artinya kada lagi meronta-ronta dengan Allah. Nah, ini hati kita ya kah tenang sudah, kada gelisah lagi. Orang itu sebenarnya penyakit ya kah, orang itu sebenarnya beban hidup bukan di mana-mana, beban hidup tuh di hati nang belum bisa menguasai nafsu. Orang tuh dibungolakan nafsu aja sebenarnya hidup kada bahagia itu hendak itu jakanya hatinya itu diisi dengan iman ma'rifat lawan Tuhan, kenal Allah Ta'ala, ada ilmunya, sabarnya ada, syukurnya ada, kada pernah hidup tuh jadi masalah. Nah itu ya. Nah jadi tujuannya mengharap ridha Allah. Nah jadi bila orang dapat ridha Allah ya kah padukhuli fi ibadi, masuklah nyawa di dalam perhimpunan kakasih unda dan masuklah ke dalam surga unda, itu ujar Allah. Nah asal nafsunya mutmainnah. Banyak aja ngaran mutmainnah acil imut ya. Nah, mutmainnah sekalinya. Nah itu japianlah. Jadi tadi mengatakan rahmat Allah, mengatakan kuasa Allah dalam segala keadaan kita ni hamba lemah ada kuasa napa-napa. Ingatakan kebaikan Allah supaya hati merasakan nikmat di dalam berzikir kepada Allah. Karena zikir kada terbatas diucap, zikir bukan terbatas hanya sekadar diingat, zikir diingat. Itu bang dipandang, dipandang apa? Dirasakan. Pedoman penghayatan pengamalan. Itu pedoman zikir. Penghayatan dihayati, bujur zikir itu dipandang. Kemudian lagi, apa? Pedoman penghayatan, pedoman penghayatan pengamalan. Nah ini pemakaian ya. Wallahu a'lam bishawab. Semoga Allah senantiasa melimpahkan rahmatnya, taufiknya kepada kita berdatan, mampuni dosa-dosa kita, dosa kuitan kita, dipanjangkan umur kebaikan dan dalam kesehatan, keafiatan, keselamatan, zahir batin, dan segala hajat dikabulkan Allah, segala urusan dimudahkan Allah. Mati biman berdatan, husnul khatimah. Ala hadhihi al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Pemberitahuan pengumuman bahwa insyaallah Bubuan Bebinian kena melaksanakan haul dan Isra Mi'raj, haul kudu kumpul dan Isra Mi'raj pada tanggal 19 Februari hari Sabtu. Nah ini Pak, mungkin tuh kan ada ibu-ibu, bukan artinya panitia mungkin ilam tak masuk, nang hendak berkumpulan situ hendak nukar nasi apa, menyokada bawa seorang makan seorang ya kalau bawa seorang makan seorang gaduh ya lah, masaki seorang bawa seorang maulah seorang makan seorang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasiqin idza waqab ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. الحمد بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اجمعين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب الشفاعة ويرجو رحمة ورأفته اللهم بحرمة هذا النبي الكريم اجعلنا يا الله من خير أمتي واسترنا بلا حرمة واحشرنا في سنته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته واحينا متمسكين بسنته وطاعته وعمت على حبه وجماعته وادخلنا الجنة معه فإنه أول من يدخلها وانزلنا معه في قصورها فإن أول من ينزلها وارحمنا يوم يشمل الخلائق وترحمها اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك عنه قدر سنة اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلته بماء التوبة ذنوبه وسترته برداء المغفرة عيوبه اللهم اجعله واصلا وتواصلا ما قرأناه وما عللناه وصليناه وسبحناه وما عملناه من القرب هذا المسلم ورحمة واصلة ورحمة نازلة وبرغة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونود إلى حضرة حبيبنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى آبائه وأخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين ثم إلى آل كل وأصحابه والتابعين والتابعين تابعين وتابعين سنة يوم الدين ثم إلى أرومة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفيين المحققين وأولياء الكون أجمعين خصوصا معلمنا وشيخنا وأساتذتنا في الدين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعماتنا وخالاتنا ولحقوق الواجبة علينا ولمن قرأناها هنا بسببهم وترى المروه يا جابر سما سليمان بن حج بشر جهر الحياة بن تناوله وحيوني بن نقل حج رسم بنت كردا كريم رحمه يوننا بن حج سني حج همنا بنت مطنار خيرنا بمولد وتي بن محمد علي فرمدي حج من بنت عنان أحمد حج إيمان بن حج أدم حج نصر الدين بن حج محمد بصري حج محمد بصري بن حج تهيلا حج جميعة بنت أسد مرجقي بن حج محمد بصري حج نور فاطمة بنت حج محمد بصري أسد بن سعيد حج أربيح بنت أرغن حج بشر بن حج بكري بن نوله Haji dari binti Selamat bin Arfah wa ila ruhi Haji Sayyid bin Sura Haji Sabran bin Haji Ramli Haji Alimah binti Basri Haji Sarifah binti Haji Sabran Haji Asnan bin Haji Ramli Haji Nurfa'ah binti Haji Abdur Wajang Haji Baduri bin Haji Hasid Haji Anwar Rasid Haji Baduri bin Haji Nasid Haji Anwar Rasid bin Haji Arsad Ahli baitihim Haji Bahran bin Bahran Sahdan Haji Asmad bin Kasdan Haji Sumiyati bin Satun
حج نور عسيك بن هجي إدريس مرسل بن بستني بن مسئي مريم بنت سنوي حرجة رحنا بنت سعد ستي بنت تمن ستر هجي إلياس بن هجي بكر هجي عبد الحميد بن هجي جهري حجي جواهر بن هجي حنفية صدق بنت هويك هجيري يمن بن محمد عيني نورجنة جريدة بنت محمد يونس فوجية بنت هجي طاهر حجة مرنية بنت هجي بسري حجي سيف الله بن هجي بسري حرلي بن جعفر أربية بنت محمد هجي درمن بن هجي سامن حجة قرنية بنت هجي حبسي محمد أيني بن أندرس بريا بنت هجا من أندرس بن جنان حجة كسموية بنت بقي حجي نور سهلا بن محمد علي حجي بخرية بن محمد يسلم حجة نور سح بنت كتي حجي محمد يسلم بن غمبين حجة كسموية بنت بقي نور حجي نور سهلا بن محمد أليب حجة نوفيا إريادي بن حجي جهم وهب حجة أمريا بنت جبير حجي جهم بن وهب رقية بنت جبير حجة سيتي سلمى بنت هجي قمر الدين حجي جينة بن هجي أرس بن هجي عبد الله حجي رضوان سهلاني بن حجي موي حجي رتنا ديوي بن هجي جفري حجي محمد سيني بن هجي مسلر حجي سيتي جمي نور بن طاهر حجي نور الدين بن هجي رملي سيتي فاطمة بنت محمد سمن جهري بن بقد يرني ردني بن جهري سيتي سنية بنت محمد أيني بقد وسلمة صوبح صوبري رحمن محمد صالح إبراهيم بن سمس الدين حجي علي بن محمد حجي أربية بن حجي عبد العزيز حجي أسلام بن صورة حجي موردي بن حجي علي حرمية بنت وقيون حجي محمد حتى بن حجي جمهري حجه مسريا بن حجي مسدر حجي فارود بن حجي محمد حتى سركوي بن يمن حدرية بنت محمد كدري أروجي مريدي بن سركوي حجي جوري بن أقوس حجي أسماء بن حجي إسماعيل حجي فتيان بن حجي سعدا حجي فري وصنا بن أحمد سلطمان محمد إدريس بن حجي جعفر سملي بن حجي نصري حجي أوته بن حجي عبد الرحمن صالح بن سمري كمسح بنتي أحمد جمهري مرلياني بن مسدول نang علي جمهري بن أحمد حجي عبد الرحمن بن tuan khalifah Rajani bin Adul Marsaya bin Masalan Suryan Sah bin Haji Adus Sahran Husin bin Husin Haja Arifah bin Haji Arifin Haji Habib bin Haji Rasul Haji Aminah bin Haji Habib Haji Suqarani bin Haji Tabri Nanda Husin bin Husin Haji Siti Raima binti Haji Muhammad Natu Khawri Haji Nanda Husin Haji Darmawi bin Haji Hasan Haji Nurani binti Derajat Haji Bahrudin Nur bin Haji Darmawi Derajat bin Juma'in Birahmatihim Rahimahullah Majal Filanahum minan nar وفكاكنهم من النار ونجاتنهم من النار وشرانهم من النار واتقنهم من النار ومن عسى يا غفر يا رب العالمين اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف واجعل الجنة مثواهم برحمة الراحمين اللهم انصر رحمته والبهجة والسكينة والسرور على تلك أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ربنا اغفر لنا ذنوبنا والإخوان الذين سبقونا بإيمان اجعل يا الله في قلوبنا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم ارحمنا إذا أسرنا من أصحاب القبور اللهم ارحمنا إذا أسرنا من أصحاب القبور اللهم ارحمنا يسر من أصحاب القبور ووفقنا لعمل صالح يبقى سهنا وعلى الأيام والدهور واجعلنا لآلائك من الذاكرين ولنعمائك الشاكرين وليوم لقائك من الذاكرين واحينا بطاعتك مشغولين وإذا توفيتنا فتوفنا غير ممتون ولا مخذول واختم لنا منك بخير أجمعين اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين واسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة لا نصب عنها بل واحصرنا تحت لوهي غدا
واغفر لنا ولوالدنا أمهاتنا ومشايخنا ولمعلمنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. قل maaf minta halal minta ridha dan dunia akhirat. Taqabbal Allah minkum.